大家好，我是来自 Good OPPO 的李 morning. 明飞啊。I'm Li OPPO 目 Yunfei 前 from 和很多 Oppo, 公司呢都开展 and 了这个移动端的 Vulkan 优化 Oppo 的人和 and a 优化 lot 的 of 工作，other 包 partners 括腾 had 讯、完美 conducted 世界、字节跳 optimization 动等等。with 其实 like 一方面，大 Tencent, 家 Perfect 都在 World, and 探索更 ByteDance. 前沿的技术，So on one hand, 像 we ray are tracing 啊、GPU exploring driven the 或者是 GPU VT。driven or 但 ray 另一方 tracing or 面，在 VT 联合优化的过程中 technology, 呢，我们发 but 现了一些 during the 共性的 joint 问题啊。这些 optimization, we 问 found some 题虽 common 然说很 issues. 基础，They are 属于 basic, 那种一点就通啊、一说就会 like 的问题，但 when 确实 you 很容易被大 find 家忽略。the 那今天我将结合这些 uh, 问题呢，跟大家 the 分享一 core, 下 it's easy 手 to 机 solve, 中、but it's 手 very 机游戏 common. 中我可能 It's 改善的 easily 地步。neglected. So today I will talk 那 about 对于游戏优 the 化来 bandwidth 说 and 啊 synchronization in ，PC 端 mobile 我们可 phones. 能更注 So 重 for 于 the 压榨服务器 optimization 间的 for 极 the 限性能。PC end, 那对于 we 手 want 机 to 游戏，我 squeeze 们则 the 更关注它们的 extreme 耗品。performance. But for 怎样 mobile 降 games, 低 we 功 want 耗，to 提升 focus 这个运 on 行效率， the 是手机 performance 优化的 and 核心目标。power 所以今天分享的 ratio. 主要内容 So to 都有两个 reduce the 部分，一 consumption 个 and 是带宽与 improve 功 the 耗，另一个是 efficiency 存 is the 储。core target. 当然，So 在这个 today 一 we'll 切 talk 开 about 始 two 之前 things. 啊，One 我 is the 们 bandwidth 先 and 聊一 power, 下 the 一 other is 个老生 synchronization. 常谈的问题啊， Before 你为 that, 什么要使用 Vulkan？ let's talk 那 about Vulkan this. 可以给 Why 我们带来 Vulkan? 哪些好处？Vulkan can 其实 bring 这 what 也 kind 是 of 我们在 benefit? 开发一 So 款手游 actually, 之 before 前必然 developing a 要考 mobile 虑的 game, 问 we 题，need to 这 consider 要求 that 引擎团队就像 the 刚才的 engine 天刀一 technical 样，team, 对 just 自 like 己 the 的项目 mobile 需 blade 求、team, Vulkan API 还 they need 有 to 这个手 understand 机 very 硬件相关的 clearly 特 their 性都有非常 requirement 清晰的 and 认 Vulkan 知。API and the relevant hardware of the cell phones 这是 they 我 are 根 using. 据今天的这个分享 So 内容总结的几点， I 可能和网 summarized 上资料 several 并不完 points, 全一 and 致。maybe 第一，它 not 的驱动 that 更薄。similar Vulkan to API the 更 online 贴近于底 material. 层， First, 驱动不 it's 会像 thinner in GLES 一 driver. 样进行大量的 Vulkan 猜 API 测 is 和判 closer 断。to the bottom 所 layer. 以弄得 Unlike 好可以显 GLES, 著降 it 低 will not CPU do 端 a 的 lot of 负载。guessing and judgment, 第 so 二，它既 when 然驱 used 动薄 well, we 了，那 can 么更多的 reduce 工 the 作就会 load 交 of 给 the 开发 CPU. 者，比 And 如 since 显 it's 示的总 thinner 部和带 driver, 宽控 a 制 lot 器。of the work will be 根 given 据具 to 体项目的 developer. 渲 For 染流 example, the 程，更好的 synchronization 实 and the 现，bandwidth 可以 control 有效的提 is 升 GPU 运 done 行 by 的 the 效率， developers. 降低 So GPU 的功耗。using the 第 command 三 well can ，Vulkan reduce 刻录并提 the 交 command consumption buffer and 的这 improve 个 the 设计， efficiency. 它更 And 好的支持 Vulkan 了多 can 线程渲 record 染。and 那比 submit 如 command 说 buffer Unity 它已经实现 architecture 了 secondary supporting the command buffer multi-thread 多线 rendering. 程序渲 Unity 染，同 PC 时防 and 止错 has 误。realized the Unreal 也利 multiple 用 Vulkan thread 的特性，从渲染过程中 synchronous 抽离出了 eye rendering tracing，of the same 平均 object 了多 and 核 the 负 same 载，提升了 object. 多核的效 UE 率。also 最后，因 used 为 Vulkan 的 the 标准 Vulkan 更 feature 新，所 and 以 Vulkan 标准 picked 制定 out 的 the 时候，其实已经包 RHI 含了很 and 多比较 balanced 新的 out 硬件特 the 性。multi-core balance 比如 and 说，我们 improve 想 the 用 on-chip efficiency. memory 去 And 优 there are a 化 lot 带 of new 宽，features. 那 For Vulkan example, 直 we 接用 are subpass using the 就可以 on-chip 了， memory 各 to 家驱动都会去 optimize 支 the 持。bandwidth. 而 Vulkan can just GIS use 在不同的 subpass, SoC and 上 the 需要 drivers 加 all 载不同 supported 的扩 for 展，那高通 GLES 上要用这 on 个 it 本 different buffer batch 扩展 SoC. ，ARM It 上要 needs 用 Visual different Local extension. Storage，For example, on Power Qualcomm, AI 根 it 据 needs 芯片的不同 the 来 frame 做出支 buffer 持。fetch, 为了 and 这些不同的 for 扩展 ARM, 引擎 it 里其 needs 实至少要 pixel 准备2套 local 写本， storage. 但还 So 要在 for those runtime 的代码 extensions, 中加上 the 额外 engine 的 needs 逻 to 辑去 prepare 判 two 断这 sets of 些 shader, and in the SoC 厂 runtime 商 code, 判 it 断 needs 扩 to 展是 have 不是吃 logic 可 to 用，最后再选择相应的 tell 扩 the 展 different 接的。设 SoC 计上还是有一定的 provider. 复杂度的。 So 比如说 then they UE can 对 choose Vulkan 的 the 这个 extension. subpass So 的 it's 支 quite 持， complex. 可 For 能3、4 example, 年前就已经很完 UE's 备了。但直 support 到今年 on 的 Vulkan 4月份的 surpassed. UE 5.0的 There's release already 版本，it 2 手 3机 years 端的 ago, but Mobile Screen Renderer not 才支持 until 了 the GIS 的这个扩展。5.0 release, the mobile and mobile shading 所以说，在合理调度的情 renderer 况下 ，Vulkan 可以 supported 享受 the 驱动薄和 GLS 多线程带来的 CPU 端的收益。他们的 extensions. GPU So 端 with the 充分了解硬 dispatch, 件架构 visible 和各个 dispatch, 驱动特 Vulkan 点 can 的情况 enjoy 下，the thin 手动 driver 控制 and the 同步和带 multiple 宽 thread. 可以有 So 效 on the 提升游戏 GPU 的 end, 性能。while 那为什么我 understanding 要 the 提一 feature 下 of 这 the 个充 drivers, 分了解 we 硬件 can 架 have 构 the 和驱动 synchronous 特性这个 control 前提？and bandwidth. It 是 can 因为往往一些 help 项 the 目花了 performance. 非常多 So 的时 why 间 did 和 we 精力去 mention 优化渲 the 染算 premise 法，
of the 去改善一下流 architecture 程，或 and 者添加一些 also 自定义的 the 渲染 driver 软件。because 可 a lot 仅 of 仅是因为对 projects 某个 had 硬 a 件 lot 特 of time 特 and 性的不 energy 了解 spent on the 或者 rendering 使用 algorithm 错了某个 to API，导 add the 致这 customized 个游戏性能下降非常严 rendering 重，或 pipeline. 者是 But 优 due 化 to 的 the 算法反 lack 而 of 是不提 understanding 升了。 on the feature of the 甚至包 hardware 括早期的 or Unity the 2.6用 misuse of 默认的 API, 那个极 maybe 端的 it 渲 can 染软 cause the 件，在 drop 这 of 块都或多 performance, 或 or 少有他们 sometimes 的 it 缺失。has the negative improvement. 所以接下 So 来这 Unity 个 or 因为项 Unreal 目广义的 Default, 原因，我会 mobile 用一些 and demo 去 pipelines 模拟实际 had 中我们 some 遇到的情况， shortages 来 there. 讲讲今天的 So 核 I 心 will 内 use 容 some 之一， demos to 带 talk 宽 about 与 the 模块。core, the 那 bandwidth 先看一个 and 非常 the 简单的 power. 例子，这 So 个 let me give 是 you a Unity 的 simple Rendering example. Command This is Buffer the 实现的 Unity 一 rendering 个 command 资金液 buffer 后处理的渲 and 染。a 那 customized 当切换 Render Target 的时 post-treatment 候呢， rendering 如果我 process. 们只是 When 使 we 用了这 switch 个默认的 render 接口 target, 去 if we 设置 use the RT， default 那前 interface 端 to 底层 set 可以看到 RT, Vulkan Render when Path passed 的 load onto the action 是 bottom load， layer, you can see 也 that 就是所谓的保 Vulkan 留 render 之 path 前的渲染结 load 果。 action is load. That means 那当我 just 们 keeping 使 the 用下 rendering 面这个 result. 接口， But if 显 we 示的 use the 设定了 following Render Target 的 load interface, action， it 使 Vulkan 的 shows load that action it 变 sets 为 the full render prep。target 那可 load 以看到， action. 在 The Renewal Pro 加上 Vulkan
when load CPU 棒 action 的 is 情况 don't 下， care. 帧率 So 提 on 升了 Reno 5 5 左 Pro 右。 Plus, 按照传 when 统的体 GPU 系，is 其实这个 bummed, target 是 then 直 the 接 frame 储 rate 存 is 在内存 improved 中 by 的。one 但 frame. 全屏后 So 处理这样 according 的 to 体验，现 traditional 在会 understanding, the 是 RT is 你是 stored 否 in the 是 memory. 保留它 And 的这个 when 之前 full 的内 screen, 容，其实至少对 when 性能应 you 该 have 没 the 有影响。post treatment 但 of 是在 the 测试 full 的结 screen, 果，我 do 们 we 是发 keep 现 the 和我们想象的不 RT 一样， previous 性能 content? 有了提 Normally, it 升。 doesn't 这就是 affect 因为手机 the 端的 performance, but GPU 架构 actually 和 the 传 performance 这个 is PC 端不同。 improved. So this is the 早先的 difference PC 端的 between the GPU architecture of 大 the 多数采用的是这 mobile 个 GPU M2 的 and 这个架 traditional 构，这 PC. 个架构很好理解， In 就像画 traditional 画的一样， PC, 这是 the 一个最 GPU 普通 normally 的 used 顺序的 IMR. 渲染流程。 IMR is 那对 really 于 easy 每 to 个像 understand. 素 It's 来 just 说， like this 经过 picture. 多次 For 的 each color pixel, depth 的读 with 写，最 the 终 read 会 and 得 write 到 of 最 color 高 and 的结果。 depth, it's drawn 而这 to 其中的 the 每一 frame 次 buffer. 读写，其实都 Each 是 read 直 and 接和 write 内存进 is 行 the 交互。 direct 所以在 interaction 写 with the 内存的 memory. 时 So 候呢， when 你 you 的 frame write the buffer 是 memory 否已经有内 frame 容，至 buffer, 少肯定 if 是 there's 对 content 性能 on 没有 it, 影响的。 at least it 但 doesn't 频繁的读写内存 affect 就 the 会消 performance. 耗大量的带 But the 宽， frequent 在这 read 个 and 过程 write 中呢，会 will 大量 consume 的 a 发 lot of 热。对于 bandwidth, PC so 来 it 说，其 generates 实 a 为 lot of 了 heat. 更高的 For 画 the 质或者 PC, 更好的帧率，我们 for 可以 higher 用就是更好的散热 fidelity 设 and 备啊，风扇、集 higher 成外部去 frame 解决 rate, 这个问 you 题。 can use 但 better 是对于我们空间十 radiation 分有 to 限的这 solve 个 it 手机来 from 说， the 我们肯定就 external. 不能 But 加装 with 那些 limited 普通的散热设 space 备。 on the cell phone, of course, you 所 cannot 以为 have 了解决带 more 宽引起的这 radiation. 个发热问题呢， To 现在 solve 手机 the 端的 heating GPU 普 problem, 遍使 the 用的是 mobile 这个 GPU tile-based 的架 normally 构。 use the 像 tile-based Reno、architecture. Mali、PowerVR Adreno 的 Mali GPU 在 Power 这个 VR 基础上会有 GPU. 自 Based on 家 that, 独有的 they 优 have their 化。 own 比如说 optimization. For example, PowerVR Power TV 架 VR 构中 TBDR, HSR， 就是 HSR, 刚才我们石总提到的，可以完 like 全 what 消 Mr. Shi 灭不 said, 透明物 they 体 can just 在渲染时候的 eliminate the overdraw。那这 overdraw 里 of 呢， the 我们就 opaque 不展开讨论了。不 objects, 过 so 他 I 们的 won't 核心 elaborate 思 on that. 想其实 But 是 the 一样 core 的， thought 都 is the 是为 same. GPU 开辟了一 They 块 have on-chip this memory。 on-chip 那 memory 这块 for the on-chip memory GPU. 的 The 特 on-chip 点就 memory 是相比于直接去 compared 读写 to 内 the 存， direct 那 interaction with GPU 读 the 写它的开 memory, 销可以小 the 到不可 overhead 计 of 的。the GPU 它 reading based it is rendering 将一个完 neglectable. 整的 frame buffer 分 And 为若干个 tile， tile-based 那每个 tile 的 rendering 内容完全绘制完毕之 splits 前 the 呢，frame 这个 buffer to GPU different 只 tiles. 读写 Before 这个 the on-chip memory。 finish of the 一 draw 块 tile of 完 each 全 tile, 绘制 the 完 GPU 毕之 just 后，才会 reads 将这个 and writes 本 the 站 on-chip on-chip memory. memory 中的 When 内 the 容一 tile 次 is 性的 fully 写进 rendered, 内 the 存。on-chip 那 memory 这张 content 下面 will 这张 get 动图 written 呢，就 into 描述 the 了整个的 memory. 绘制流程。So 那 that 这样原 GIF 本 describes 每个 the 像素 process. 都需要直 So 接读写 normally, 内存， each pixel 现在 needs 改 to 为 directly 全部 access 读 the 写开 memory, but 销 now 低的 it's on-chip just memory， on the 那 on-chip 从而 memory, 节约 which 了带 has 宽，降 very 低了 low 功耗。 overhead, so the bandwidth is lower and 所以 power is 现在我 lower. 们再来看回前面 So 的这个 back 问题。 to the problem. 当我们 load 这 When 个 we render load target this 的 render 时候呢， target 在 tile-based on the 架构上 tile-based ，render architecture target 从 render 内存 target 中被加 is 载到了 loaded on-chip from memory 上， memory to 那 the 所以 on-chip 产生了 memory. 额外的 So 带宽 there's 开 the 销。 extra 而如果我们 bandwidth 显 or 示的是 overhead, 设置 but 的 if 这个 we 网线， set 就 the 减 don't 少了 care, 这次加载 then 的 it 时间和带 reduces the 宽。 time and 在 bandwidth GPU 棒 needed 的 for 情 this 况 load. 下，这个性能的提 When 升其 GPU 实 is 直接 bound, 体现在 the 帧率上。 performance is directly 这 reflected 里有 in 一 the 个 frame 非 rate. 常典型的 So 情 this is 境 the 啊，就是 typical 延迟渲染。 application, 那其 the 实传统 deferred 的方式， rendering. 这个 G For buffer the 在渲染完毕 traditional 之后呢， way, when 会 G 直接写 buffer 入内 is 存，然 finished 后 in Lightning 阶段 rendering, 再 it's 去 sample 这 written 个 in G the buffer。而当 memory, and Lightning 阶 during the 段的每个 lighting, 像素， they 其 will sample 实 the G 它 buffer. 是需要 But 自 during the 己的 lighting, 屏幕空间 each 像素位 pixel 置上的 only G buffer needs 信息。 their 那所 own 以我们完 pixel 全可以 position 利 G 用 buffer subpass， information. So we 把 G can buffer just 存 use 放在 on-chip memory 上。 subpass 后 and 续的 Lightning 阶 store 段 G 直接 buffer 从 on the on-chip on-chip memory memory, 里去 and 读 then 取 in 这 the 个内 lighting 容。stage, we 所 can 以 just 显 read 示 from 了 on-chip memory. 先存内 So 存，然 we 后再 save sample 这 the 两次带 two 宽的消耗。 consumptions of saving in the memory and 啊， sample. 这是一个延迟渲染的 And this demo。 is the 左边 deferred 是下 rendering 面左 demo. 边 On the 是这个 left, sample
That's the 那右 way of the 边就是 sample. On the right surpass。side, that's两 surpass. 种情况下，这个来 That 品阶段 the 的 two 算法 ways. 呀，包 So 括 in 其 two 他或者分 conditions, 辨 the 率、帧的 algorithm, 数量 the FPS 还有 GPU 的频 resolution, 率，the 其实 number 都 of 是规律不 lights, 变的。and 那两种方式唯一的 FPS 区 and 别就是 GPU 是否根据 frequency 不 are 同 the 的内容。same. 那左边 So 的 the 采样 difference 方式 is 中，whether 原 it 来的 interacts buffer directly 就是 with 负面的来品阶 the 段数 memory. 据 So 库，on the 那 left 右 side, 边则完 of 全不 course, 与 it's 内存 the 交 G 互，buffer 直接 stored in 写 the 入 memory. 和 On the 读 right 取 side, 档 it 案进 doesn't 行 memory。interact with the memory. It's just 从这个 on the 测试 on-chip 的结 memory. 果我们可以 So 看 with 到 the 啊，test, 这个 shader you 的 can 计算 see 量 that 其 the 实是几乎 shader 是一样的，但内存频 calculation 率和 is the 带宽 same. 都是 Computing surpass 的方案 volume 里 is the 的比 same, 较大 but 的区别。for the 这里读写带 memory 宽其实一 frequency 共 and 减少了 bandwidth, 4.9个 GB 每秒。subpass 那 has a lot of 么 improvement. 可以看到第 So 二 you 组 can 内 see 存 that the 频率 bandwidth 也 is 是有所 reduced 降 by 低的。4.9 GB per second, and the frequency is 而我 slower. 们最关心的这个 And 功耗的 the 问题 most 啊， concerned 在帧率、temperature or GPU the 使 power 用率和 problem 频率其 in 实都 frame 没有太大差 rate, 别的情况 GPU 下，就 usage, and 纯的因为这 frequency 个带宽的减少，那产生了 quite similar. Just 567 because of 毫 the 瓦的这 reduction 个 of 耗 the 材。bandwidth, 那 the GPU 的温度其实也 difference 降 is 低达到了90度，是非 567 常可观的。megawatt. GPU
average temperature is 5 这 degrees. 边有一个大致的 And here 参 we have 考，a 这个上 reference. 面是高端 On 白皮书 the 中指 top, 出的 that's 一个 the 结论，就 conclusion 内 by 存带 the 宽 white 所产 book 生的 by 功耗 Vulkan. 几乎是与 The GPU bandwidth 持平了。那下面是 creates ARM 的开 the 发者文档中 same 给出的结果，每 consumption GB 的这 like 个 the 内存带 GPU. 宽的消耗 And 大约 this 会产 is 生120毫 the 瓦。other one is the ARM 那这也 developer 和之前 document. 我们的 So 推给 every 过这个 GB of 5GB 567 bandwidth 毫瓦的 creates 测试标准。 120  那不仅 megawatt. 仅是一 That's 致这 in 样， line with 只要在 the 渲染流程 previous 中，我们想 result. 去读 So 取 it's not 当 just 前像父位地 deferred 的历史 rendering. 的颜 If 色 we 啊、深 want 度 to 信息， read 这些都可以进 the 行转化。 historical 那比如说一些 color or depth of detail the 贴花 pixel 或者 position, 某 we 些 use 低子效 surpass 果的 like 宽屏 decal 片， or 在 MSA particle 更具体。那么可以利 semi-transparent 用 rendering or Subpass 在 MSS 带宽上 MSAA. 就可以得到非 Just 常可观的 by 数据。 using surpass, we can get a lot of 当然， benefit 这个 in 它base bandwidth. 架构还是 And 有 of course, for 一定的 tile-based, 缺点的， it 比如 has 说这个 some tiling 阶段， shortcomings. For 它需 example, 要 during the 将所有的 tiling, VS 全部 it 计 needs 算上， to 并且所 calculate 有的 all of the varying 也 VS, 要 and 这 all 个 of 推 the 算进去。 varying is 所以相比 needs 于 to 这个 be MR stored 的价 on 格， the 除了 memory. 这个 So 固有 compared 的 to 带 MR, geometry data 的这个开 apart 销， from the 那 fetch tiling 阶 geometry 段也有 data 额外的 overhead, 延迟和 during 带 the 宽。 tiling, there is still 所 latency 以 and 说，如果我 bandwidth 们去开 overhead. 发游戏的话， So 那 if we vertex data develop 的组织也 games, 是非常重 vertex 要的。 data 比如说， organization is 我们 very 这个自 important. 定 For 义的 example, 这 the 个 customized vertex vertex data data, color， a color, 它最终将函轨 it fragment has shader 用作 fragment 自定义的渲 shader, 染。那注意到每个 the 数据其 rendering 实都 used 是 for 有效数据只 customization. 有一位的 So 数 for 字 each 错了，那我们却用了这 data, 个32位 the 的 effective 这个 number color is just precision 对。所 integers 以在 with 模型 one 比较 digit, 复 but 杂、 we used 对应比较多的情况 32-digit 下呢，这其实也是 formats 一 to 笔 store 不 it. 菲的带宽 So 开销。 with 实际上，我们 complex 用 models with a lot 16 of 位甚至 vertices, 8位每个 it's 频道 big 去处理这 overhead. 些数据是 Actually, 足 we 够 can 的。just use 所以在知 16  晓 or 我 8们具体 digits, 项目 and 的 that's 每 enough. 个顶点 So 数据 while 的用 we 途的情况下， know the 那 use 我们 of 应 each 该使 vertex 用尽量 data, we 小 want 的 to 格 use the 式。 smaller format. 这个 And IDVS 呢 this 是 ARM 的 IDVS 减 is 少 an 这个 fetch optimization geometry on data ARM 的 to reduce the 带宽所带 bandwidth 来 of 的一个优 fetch 化。 of 严格意义上 geometry 说 data. 呢，它不能 So 算是专门 strictly, 为 it's TR not 架 an 构里的一个优化， optimization 但它的设 specifically 计确 designed 实 for 是非常好 TBR, 的。but its benefit IDVS 的 was 思路 pretty 就是 huge. VS 中就 The 先 idea of 做附件 IDVS is 相关的 that 计 it 算， does 我 those 们这边只是图 position 后台再做 related varying 项目。 calculation in VS, and after 但是这个优化 the 要求开发者 elimination, 把 the 这 data 个 of the 回旋和 attributes 其 will 他代 be 数分 fetched 开存放 to do the 这样 varying IDVS 才能是单独 related 带出这 other 个这样 computation. 一个 But this buffer。 requires 那 the 在 developer 市面上 to 其实绝大多数的手游都是 separate 普遍 the 的用法。 buffering of 所谓的 position and vertex data attributes 呢， so 就 that 是 the 指它的 GPU 同 could 一个 wiki independently buffer 中， fetch one of 那 them. 右边呢就 And 是 most wiki 的 mobile buffers。 games 一个 in the wiki buffer market 的 you 体 can 积 see 是 are 1个 using wiki 的， the 那接下来 situation 的 on the 小 left 数就是 side, 在另一 while 边。 vertex data are 这 all 样在某 stored 些 in the VS same 比较重 VK 的情况 buffer. 下， And on the 那 right side, 这 it's 个 the 单元能 recommended 耗 way. 它是用 One 这个 VK 130 buffer 去放。 for position 所以 data and the 如 other 果这 variant 件 in 事情比 another 较复 VK 杂， buffer. 那我们还 So 值得去拆 in 分一 some 下。 situations, the power consumption difference could be 30%. So if the 接下来我 data 们 had 看一下 vertex 今 data 天 had 的 been 这个 very 第二个核心内 complicated, 容， we 就 should 是 separate 图。 it. 那这里我会重 Next 点讲一 one, 下 another pipeline core barriers， issue, 因 which is 为项目只要 synchronization. 修 And 改 I'm 了 going 这 to 个体 talk 系的 about the 原生管 pipeline 线的话， barriers 它其实是一 because 定 a 会涉及到 project, 这个 if it pipeline barrier 的 edits 修 the 改。 original 而实 pipeline 际 of 看 the 下来，其 engine, 实 it 几乎所有 definitely 的 will 项 be 目 some 都有一 pipeline 些 barrier pipeline 是有 issues. 恰当的保 And 护。 now that 并 we 且如 see 果我们 almost 项 all 目它 projects 改 had 的 some 话，无论 inappropriate 是比 way 较 of 早的 doing 这个 that, 苍蝇 and 还 if 是 it's a 比较热的， long-term 他们的这个 cycle 原 of 价会有一 development 点点区别。 using early versions of Unity or 那在 Unreal, 单点其实 their 是 original Vulkan codes spec 想 have 提到的， some 可 small 能这个是 issues 错 as 的。 well. 第一点呢， And 这个数据 these 是 three 执行的 points 问题。 are the 但是其实 pipeline 保证 barriers 保证 functions 这个执 mentioned 行 by 的 the 概率， Vulkan 其实在我们 spec. GPU 并 The 行的 first 情况 one 下， is 它 the 并没有保证 controlling 这个 of 执行的 execution 速度。 order, 那 because 牵涉 when 到内存修 GPU 改的速度是 executes 不稳定 orders, 的。所 it 以第 doesn't 二 go 点 after ，pipeline the barrier 它保 order 证了 being 此一间内 submitted. 存的依赖关系，So we need 这 a 个我们后 pipeline 面会 barrier 详 to 细 make 解释。 sure that 那第 the 三点，关于 orders 内存 before 聊 the 的这个 barrier
barrier will be executed before the orders after the barrier. And secondly, it ensures the memory dependency issues. Later, I will elaborate more. The third one, image layout transition, due to time limitations, I'm not going to mention too much of it. Well, the actual situation are much more complicated. We can simplify into this model, core, cache, and the memory. Because you need to flash the cache after changing the cache for the GPU core and copy the data into memory, and we call that process make memory available. Another process is when GPU core reads data, you need to invalidate the cache and load the data from memory into cache, and that's what we call make memory visible.
So understanding that, we know there are three hazards we have here: RAW, read after write, and then write after write, WAW, and write after read, WAR. We need synchronization to avoid any rendering errors that may happen because the previous writing orders haven't found enough time before your afterwards reading orders are executed. So the best way to do that is to read after write, because for that you mean the pipeline barrier have already limited the order of those execution of the orders, so that it's already been loaded into the cache. And even in worst scenarios, the writing orders are finished. It only changes what's in the memory, doesn't affect what's already in the cache. So let's see some other more complicated synchronizations. The pipeline barrier protects, like what we see on the right upper corner, RAW mode. First of all, the reading order will be blocked until the writing order is executed. SRC access mask means this memory will be made available to make sure the data are finished writing into the memory. And the DST access mask means that the memory is now made visible to ensure that the data are successfully loaded into cache. And write after write mode is simply the similar principle. Block the second writing order until the first writing order is finished and the data had been flushed into the memory, and then execute the next writing. Well, let's see another typical write after read synchronization sample. This simulates a very similar or ordinary process in gaming development. You render an RT, and then afterwards another fragment shader would fetch this RT results. So apart from delayed rendering, the shadow map, SSS, or some real-time wind field, or for footprints, they would also use this. So the basic process of this is that you block the lighting fragment shader, and then make the G buffer color output stage color attachment memory, make it available, and then make visible the memory that's going to be read by shader, and then unblock the FS so that the lightning phase FS could correctly load the G buffer. The only difference is to change the fragment phase, which was supposed to be waiting, turning into vertex and causing GPU to have block the pipeline during vertex shading. This is a very hidden issue. First of all, the Vulkan validation layer wouldn't report an error. It's just a low efficiency, not an error. And if you just do the tests of the ALU very roughly, you can see that the writing and the reading bandwidth, rendering times, etc. These data are basically the same in two scenarios. So it's a problem often neglected. But if we do more in-depth analysis, Reno 7 Pro uses Mali GPU, so it uses Mali Streamline. If it's a Power VR chip, you can use a PVR Tune. And for Qualcomm chips, they use Snapdragon Profiler. You can see that computation volume, reading, and the writing bandwidth basically are similar. The only difference occurs on external bus read latency and external bus stall. And you can see that the memory bus reading data block cycle, actually the bus stall was 6 times difference. It's because the synchronization order caused the stage of waiting to be moved ahead to the vertex shading scenario. But because the GPU frequency is high enough and the scenario is not complicated enough to reach GPU bound, so these latency are not as important as to affect the frame rate. But if we manually limit the GPU frequency and simulate that GPU bound situation, that frame time would be 3 milliseconds, which is 8 frames. So these are the problems which would occur later in your development cycles and become more and more prominent and much difficult for you to find out the original reasons. So it requires us to completely understand the core cache memory model, understand
what type of hazard is the pipeline facing, and to correctly use pipeline barrier to fully utilize the performance benefits we can have with manual control synchronization. And there are many other synchronization operations in Vulkan, such as subpath dependency, similar to barrier, and fence and event. Event currently is less used on mobile games. Only a few games used it to do the change of the engines, such as the latest version of Unreal in mobile shading renderer occlusion query part. It used that. So that's all I have to share today. We wish we can study Vulkan together and understand better and make a better Vulkan ecosystem in the future together. Thank you.